Si tu lavadora presenta un ruido como este, es síntoma de que la transmisión se ha dañado. Y como en este caso, lo más importante es poder reemplazarla. Veamos cómo saber que es en realidad la transmisión la que está dañada. Ubicaremos una cámara para grabar el sonido y el movimiento de la transmisión. Este ruido es de una transmisión que está completamente dañada y este movimiento es totalmente anormal. Esta transmisión hay que reemplazarla por una nueva.